Mike, schéi geflunn hei, probéiert souguer en Double Touch, kritt en hin. Cyan och eng Kéier nogesat. Alleguer nach e bëssen verschlof. Jo, dat ass elo, do mierkt een, si probéieren ufanks An do alles kënnt den éischte defensiv. Slider. Alles defensiv probéiert an hunn se elo eng Kéier sech no vir getraut an da kënnt d'Bestrof an mierks de alt erëm e bëssen zwou Differenzen, wéi s de kanns d'Spill ugoen. Dat ass schonn e relativ schnelle Match, am Géigesaz zu deem, wat mer gëschter gesinn hunn. An et geet och nach méi schnell. Ja, an do genau Legend. Legend mécht den véierten. A rëm war et den Amazing, deen do dës Kéier virbereet huet. Keeper do gutt gesinn, mee leider ass et net duergaang. Wahrscheinlech um. Jo. Ass schon nees en Double vun dir zu 2 an der Loft, do huet den Rich natierlech Buedekontakt an de Virdeel. JT lo mat engem schéinen Double Touch. Also méi méi krass kanns de de Wénkel net wielen, quasi 90 Grad an de Goal gedonnert. Ganz schéin. Ja, ech denken hei ass nach alles dran. Do gesäit een och scho gutt de Goal awer ech. An dee sot dréckt en duerch. Jo, dat war wahrscheinlech ze vill des Gudden vum Pingu. Dat war och relativ lues do vum Silas, bleift un der Mauer hänken, konnt net méi richteg ropkommen, obwuel en zwar net um Ball war, mee hie geet no hanne vum Tanaga, dat ass natierlech onglücklech. An e schéine Schoss vum Sifuchs an gëtt nach vum Cresco do ofgefaangen. Wonnerbar gespillt, dat dat wëlle mer gesinn. Ech denken. Pass koum zwar mengen ech vum Fataga, wann ech mech net ieren. Bis elo ee vun de schéinste Plays hei am Showdown.